Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال رحمه الله فنعود ونقول تنقسم إلى ظاهرة كلذة الحواس الخمس وإلى باطنة كلذة الرياسة والغلبة والكرامة والعلم وغيرها إذ ليست هذه اللذة للعين ولا للأنف ولا للأذن ولا لللمس ولا للذوق والمعاني استغفر الله ولا للذوق habis. Kemudian wal ma'anil batinatu, ada tulisannya wal ma'ani wal batinah, wawunya itu latihan, jadi nang bujur wal ma'anil batinatu awlabu ala dawil kamali minal ladati dhahirah walau khuyyira al-rajul baina ladati dajjal as-samini walau zinaji, itu wadai yang paling nyaman. Lau zinaji wadai yang paling nyaman. Wa baina ladzatir riyasah wa qalil aqda wa lidratil istila fa in kana al-mukhayyar khasisal himmah mayyital qalbi sadidan nahmah syahwah اختار اللحم والحلاوة وإن كان علي الهمة من العقل اختار الرياسة وهان عليه الجهد والصبر أن درج القط أياما كثيرة فاختياره للرياسة يدل على أنها ألذ عنده من المرحومات الطيبة. نعم الناقص الذي لم تكمل معانيه الباطنة يعد كالصبي أو كالذي ماتت قواه الباطنة كالمقتوف, urang nang kada berakal wala yaqudu an yu'thira ladzatal mat'umat ala ladzatir riyasah wa kama anna ladzatir riyasah wal karama aghlabul ladzat ala man jawaza nuqsan as-siba wal atahi, atah tadi yang kurang akal tadi. فلذة معرفة الله تعالى ومطالعة جمال حضرة الربوبية والنظر إلى أسرار الأمور الإلهية ألذ من الرياسة التي هي أعلى اللذات الغالبة على الخلق. Kita kembali kepada masalah kelezatan terbagi kepada dua, ada yang zahir, ada yang batin. Misalnya seperti lezatnya pangkat dan lezatnya jagau, ditakuti orang, dan lezatnya karamat, dan lezatnya pangkat menjadi guru dan lainnya. Ini berlainan bagi lezat yang dipandang oleh mata, dicium oleh hidung, didengar oleh telinga, disentuh oleh tangan, dirasai oleh lidah. Adapun kelezatan yang di dalam hati, yaitu memandang keelokan atau kesempurnaan Allah, itu paling lezat daripada seluruhnya. Tetapi khusus nang merasa itu
orang-orang yang diberi kemuliaan makrifat. Adapun orang-orang yang kelezatan hatinya itu paling banyak daripada lezat akan makrifat, maka itu orang disebut bayi ajaib. Dan adapun orang yang kelezatannya hanya memperhatikan keelokan Allah, dan kesempurnaan Allah, maka itulah kelezatan yang paling puncak. Wa ghayatu ibara'anhu an yuqal fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Maka kelezatannya makrifat, memandang keelokan Allah ini atau kesempurnaan Allah ini, pada kawa dipandir dengan untung. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Nang dirasakan hati itu pada kawa dirasakan oleh anggota lain. Wa annahu iddat lahum ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Orang yang sudah memandang keelokan Allah atau kesempurnaan Allah yang misra di setiap apapun, baik di alam lahut, jabarut, malakut, mulki, syahadah, di situ nampak kesempurnaan dan keelokan Allah. Apabila orang sudah sampai pandangannya ke sana, maka itulah yang disebut Tuhan memberi lawannya nang mata kada sampai melihat, telinga kada sampai mendengar, hati kada pernah mereka-rekakan. Karena Allah kada bisa direka-rekakan. Iya kan? Allah itu wala khatara ala qalbi bashar. Kada kawani direka-rekakan Tuhan itu kada kau direka-rekakan. Wahadal an la ya'rifu illa man daqalladah ladatain jami'an. Tetapi orang yang bisa memilih ladatnya makrifat dari ladatnya pangkat dan lain-lainnya, hanya orang yang sudah batas bisa merasai antara dua keledatan itu. Pahamkah? Orang berpangkat pernah, orang jadi guru pernah, orang paparangan pernah, sugih pernah, macam-macam pernah, lalu masuk ke makrifat. Pahamkah? Baru ini kawa memilih nang mana nang paling
tinggi di antara dua itu bisa membedakan sesudah merasa kedua-duanya. Fa innahu la mahalata yuksirut tabattula wa tafarruda. Maka sebagai bukti bagi orang yang sudah mendapat makrifat jamalullah dan kamalullah ini, hobinya adalah suka menyendiri. Karena menyendiri itu adalah munasabah dan musyawarah dengan nang dikasihinya. Kalau Allah itu munfarid, Allah itu fardun, maka orang arif suka munfarid daripada mukhalafah. Ini cirinya. Jadi inya bergaul itu sangat terpaksa. Namun nang nyaman lawan inya sendirian. Ini tulisannya. Bak apa inya sendirian itu bak apa? Wal fikro wal fikro. Inya itu berpikir. Napa dipikirakannya? Yaitu pikiran-pikiran yang mengakibatkan tambahan ingat kepada Allah. Misalnya nang dipikirakannya nang nyaman-nyaman, sehingga membawa pikiran tadi ingat lawan nang maulah nyaman tadi. Itu misalnya. Wayan ghamisu fi bihadil ma'rifah, lalu orang itu dapat disebut lamas di dalam lautan makrifat yang disebut dalam kitab tetanya bahrun. Artinya itu orang lautan. Tiap-tiap lautan ujar dalam kitab itu dalam dan lebar. Tiap-tiap dalam dan lebar, maka kuat sabarnya, kuat ridhonya, kuat tawakalnya, dan lain-lain dari sifat yang terpuji. Karena hatinya selebar laut. Wayat rukur riasata. Setelah inya sudah merasa dua ladat tadi sampai keladatan pangkat tadi ditinggalkannya, karena inya sudah dapat nang paling ladat. Seorang raja duduk di atas takhta rumahnya, di kursi kerajaannya, memikirkan masalah macam-macam negara dan rakyatnya. Kemudian berputar matanya melihat seseorang yang sangat fakir, pakaiannya berbau dan bertambal, membawa sebuting bakul. Diperhatikan oleh raja tadi si miskin ini. Sekali si fakir ini menengok ke kanan ke kiri, lalu inya menuju satu bangunan yang tinggi. Lalu inya duduk
di bawah naungan bangunan tadi, di rumah orang duduk. Raja tadi memperhatikan di atas tato. Lalu si orang miskin ini membuka bakul tadi, lalu membuka isinya roti yang sudah bekas dibuang orang. Lawan sumangkah nang bekas dimakan orang kada habis. Lalu ia memakan roti tadi dan sumangkah tadi. Tuntung bakul tadi dipuntarnya, digulungnya, dianggapnya di tanah barabah mengaruh guring inya. Si raja tadi limbah melihat, aduh ujar raja, nang paling nyaman pikiran, nang paling senang hati tuh kurangnya bukan unda ini mau berpikir tunggu banyak yang diurus. Hai wazir, tunggu apabila si orang fakir itu bangun, tolong angkatkan bawa akan ke atas kursi kerajaan anda. Bangun, pian dikiau raja diangkat bawa. Ujar raja terang terus saja. Sekarang kita berganti, ikan pulang duduk jadi raja, aku jadi ikan. Ujar si miskin, ada apa ini? Dijelaskan raja kali. Pikiran anda ini punya rasa pecah utang, nyawa nyaman mana? Ujarnya, kalau sudah pian itu menganggap ulun nyaman pada pian ini susah pada ulun. Kadahapun ulun bersusah diri. Baik, sore aja saja. Nah, maaf aja. Itu ditulis di dalam kitab. Perbedaan antara orang yang sudah diberi Tuhan ledat ma'rifat, balain lawan ledat riasa. Wa yastahqirul khalqa alladziina yar'asuhum li ilmihi bi fana riyasatihi wa fana iman ala riyasatihi wa kaunihi masuban bil qudurah allati la yutasawwaru al khulu anha wa kaunihi maqtu'an bil maut alladzi la budda min ityanihi mahma akhadatul al-ruzuq wa zayyanat wa dhanna alwa annahum qadiruna 'alaiha. Kenapa jadinya itu malapas pangkat kerajaannya, supaya menyendiri lawan Tuhannya, sesudah mendapat makrifat kepada Allah, karena inya yakin bahwasanya nang diurusnya yaitu makhluk ini paling 5 tahun hampir, dan bintangnya paling 2 tahun hampir atau 5 tahun, dan di dalam 5 tahun itu awaknya kurus, dan nang didengarnya samanyaan banyak nang sumbang di telinga. Itu yang disampaikannya itu malapas sesudah tahu dinyamannya makrifat tadi. Kemudian payastaqdimu bil idhofah ilaiha
laddata ma'rifatillahi ta'ala wa mutala'ati sifatihi wa af'alihi wa nidhamil malakati min ala illiyin ila asfalis sabilin fa innaha khaliyatun anil muzahamat wal muqaddirat muttasi'atun lil mutawaridina 'alaiha la tadhiqu 'alaiha bi kibariha wa inna ma'arduha min haitsu at-takbiris samawati wal ardu wa idza kharaja an-nadhar al-muqaddarat fala nihayata li ardiha fala yazalul 'arif fi mutala'ati fi jannatin arduha as-samawati wal ardu yarta'u fi ridha yarta'u min thimariha wa yaqra'u ma minum min hiyadiha. Artinya, kalau sudah orang tadi malapas akan kelezatan riasah, lalu memilih lezat ma'rifah, maka inya itu selalu senantiasa memutolaahi, memandang di mana-mana, baik di dirinya, baik di diri orang lain, baik di mata maupun di telinga, dan di pengerasaan dan di lain-lain, baik di langit maupun di bumi, baik di benda yang berruh atau yang ada berruh. Di sana inya memandang kesempurnaan dan keelokan Allah. Seberapa luasnya pandangan ma'rifatnya itu disebut di kitab sini lebih luas daripada langit dan bumi. Kalau lapangan daripada ma'rifat itu luas dari langit dan bumi, berarti orang itu sudah masuk ke dalam surga, tetapi surga di dalam dunia ini. Karena surga itu ada dua, surga di dunia yaitu ma'rifat, surga di akhirat yaitu firdaus. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, ulang nang ma'rifat diberi dua buting surga. Wa huwa aminun min inqita'iha, dan inya di dalam surga ma'rifat ini tidak ada merasa khawatir. Lain bedanya dengan orang yang di dalam istana, merasa khawatir kalau sewaktu-waktu penjaga istana kerasukan, hianat, bisa menembak kepada presiden. Kalau orang arif billah tidak ada merasa yang demikian, la khaufun alaihi. Ittimaru hadhil jannah ghairu maqtu'ah wala mamnu'ah, karena surga ma'rifat ini kada pernah buahnya itu habis dan kada pernah banyunya kering. Summa hiya abadiyatun sarmadiyatun la yaqa'uhal maut. Kemudian di samping itu, apakah surga yang di dunia ini sesudah inya mati putus? Jawabannya bukan putus. Surga yang di dunia ini dibawanya ke dalam kuburnya, pulang. Kuburnya sudah surga, nang di dunia tadi surga ma'rifat tadi dibawanya pulang ke kubur. Berapa dapat dua surga. Seterusnya lagi, walal akhiratu akbaru darajatin.
la yahdimu mahalla ma'rifatillahi ta'ala. Sama sekali si mati itu kada memisahi akan surga ma'rifatnya. Lalu ada pertanyaan, kenapa jadi kada terpisah? Karena wadahnya ma'rifat tadi ruh. Orang mati itu ruhnya itu kada umpat apa? Mati. Kada umpat hancur. Jadi ma'rifatnya kada hancur, surganya kada tapi terpisah. Itu jawabannya. Alladhi wa amrun rabbaniyun samawiyyun wa innamal maut yughayyiru ahwalaha. Tetapi mati itu menambah nyaman baginya. Itu aja, menambah nyaman. Kalau di dunia ini nyaman, dalam kubur bertambah nyaman. Wa yaqra'u sawabilaha. Malahan di kubur itu inya kadada lagi repot memikirkan makan pagi, makan tengah hari, makan malam. Iya kan? Iya. Mun masih di dunia sini orang arif billah musnah ngaran manusia ada juga pikir ya kalau rote bisik nasi kuning jam 10 kena bingkah, jam 1 kena nasi, jam 3 kena gogodok, limbah isa nasi. Masih terpikir kalau sudah mati kan ada urusan itu, artinya bertambahlah lapang sebutin. Kalau masih hidup dunia namaran manusia walau apabila bangun guring membuka jendela, hendak guring menutup jendela lawang. Isuk-isuk kamarian basah sapu, melap lantai, mengganti atap, membujurakan sawing dan sebagainya. Dikubur, ada ngurus itu lagi. Ini sebagai penjelasan bahwa dikubur paling nyaman daripada sewaktu dunia. Walaupun di dunia sudah nyaman jualnya. Nang kaya makayut Rasulullah yuk. Kita ni lalu kasih itu aja Rasulullah tu kaya mapa nang ma'rifat sidin tu kan ada kawan disamai orang lain, ibadat sidin kada kawan disamai nang lain, sifat sidin kada kawan disamai nang lain. Ya apa itulah sidin tu nyamannya, cocok lamun bil bisri mutasimi. Ujarnya Imam Busiri, Nabi Muhammad itu kada kawal lagi kita memender sahabi habis itu ini kada kawal cuma hingga sidin itu mesam terus-terusan. Lamun kita hendak memender ngapa-ngapa di mesam makan sidin kada kawal kita memender sebab kita kada tahu. Bil bisri mutasimi itu aja. Itu Rasulullah SAW. Jangankan Rasulullah, sahabat sidin aja dulu. Ujar Nabi, janganlah ikam mahina sahabatku. Karena 1 liter sahabatku basadaqah. Dibanding lawan ikam nang kada sahabatku basadaqah amas sagunung Uhud, tak banyak pahala sedekah sahabatku nang seliter tadi, apalagi nabinya.
kita lawan Nabi ini Hambar bin Hambar bin Hambar bin Hambar. Kalau sahabat makan sisa Nabi, minum sisa Nabi, iya kelak. Mbah Nabi minum ganti yang lain Nabi sakat. Mbah makan Nabi sedikit ganti yang lain Nabi sakat. Buan Abu Hurairah minta kalau sejarah, iya kelak. Sembahyang di belakang Nabi, nang mendoakan Nabi, saruan lawan Nabi. Mun Abu Hurairah ngaran orang bacari kada bahuma kada di masjid saja. Apabila Nabi keluar inyang pada ulum awali. Abu Hurairah tak ashabus suffah. Kemudian apa lagi? Wa yughayyiru ahwal wa innamal maut yughayyiru ahwala wa yaqta'u shawaghilaha wa awaqlaha wa yukhalliha an jinsiha. Ujar kita memisah. Fa amma an yu'dimaha fala wala tahsabanna alladhina qutilu bi amwat bal ahya'un yurzaqun farajin ma'atum wa fadli wa sallallahu min khatim. Habis ujar Al-Quran dalilnya nang tadi nang bahwasanya orang nang ma'rifat itu masuk surga di dunia dan surga nang di dunia ini dibawanya ke dalam kubur kada terpisah. Dalilnya janganlah kamu menganggap orang-orang soleh itu mati seperti orang lain, tetapi mereka tetap hidup. Nah, sebab surganya tadi anggapnya di dalam rohnya. Roh itu kada hancur. Bal ahya'un inda rabbihim, mereka itu hidup. Di mana hidupnya? Di sisi ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada lamun bawadah kada. Nang kaya bapaknya di dalam kubur yurzaqun, kada putus-putus Tuhan mengirimi segala macam kiriman. Bahaya. Mananya ada Tuhan mengirimi orang mati nang bakaramat itu, mana Tuhan mengirimi? Tuhan kada bertangan. Cuma kita melihat limbahnya mati sameter tambang di atas kuburnya. Yo. Nang manggaratakan tangan orang mandek tambang itu siapa? Itu kesek ambang. Menyata belujur tambangnya nih sudah buruk, hanya boleh diambil. Kalau belum buruk, haram diambil. Nang buruk ini datangan orang jarah. Mandi iakan aku lawan banyak tambang nang bekas kena kubur sidin. Bakubui mandi. Nang dikubui ini munjuk amplop. Membari lawan nang ngubui. Ya kan? Siapa yang menggarakakan itu? Tuhan. Berarti
nang bakubur nini nang ngongkosi lawan nang jaga iya kada. Jadi orang mati ngongkosi orang sugih dalilnya yurzakun. Nah, sudahnya orang yang berjualan di situ, sudahnya taksi kota, sudahnya ojek, jurung, kalau longboard, speedboat, macam-macam. Nah ada gampang. Nang berjual sapat saja di situ, yuk. Ada gampang. Nang duduk di pinggir kertak aja nih tuh nah. Motor mandak, nah mandak ke duit 5.000. Di sana ada pulang, nah rupiah yang ditangati oleh pemerintah. Ada orang mati di mana-mana memang kayak itu. Hakikatnya menurut ayat ini nang ngongkosin itu berataan nih nang kekubur yurzakun, mereka itu sugih dan membagi-bagi kasugihannya. Parihina, mereka itu membagi-bagi rezeki tadi di dalam keadaan luar biasa kegembiraan hatinya. Ulang nih. Iya kan? Yuk. Apa datang? Dodol datang. Pisang tawar datang. Cina dia sejarah juga. Cina ini baru Islam ya saja ditakuni oleh orang Islam. Pakai nyawahan mana? Dialah. Kenapa jadi diarahnya mah kenapa? Oh, nah dialah. Batahuna najah. Batahuna najah. Artinya batahur hajat, batahur nadar. Nah, panang Jawa, tumpilangan, lope, artinya lopes. Tumpilangan, tumpiangin, hanya utaminala. Di mana-mana ikan di luar batang, di mana-mana juga. Ya Allah, ayat Qur'annya yaitu wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima ataahumullahu min fadlih. Kenapa jadinya nang kayak itu? Sekalinya Tuhan yang menyatakan anugerahnya. Lamun inya tetap inya, ya kan? Lamun inya tetap inya, Tuhan tetap Tuhan. Ya nang dalam kita baca semalam, kita dengar semalam. Idza arada ayyudhira fabrahu alaika khalaqa wa nasaba ilaika. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah maulah nyawa dan Allah maulah gawian nyawa. Ada kalau gawian nyawa, gawiannya ini disandarakan kepadanya nyawa, padahal ulahan siapa? Sidin juga daripada sidin untuk menyatakan anugerah sidin. Namun kita la haula wala quwwata. Namun kita iftikor
istighna. Kita ini fakir, nang kaya siapa? Tuhan. Tuhan tetap Tuhan, kita tetap kita. Iya kalau nah, iya menjadi ayatnya bima atahumullah, bayarnya ma min fadlihi. Itu nang dibalik Tuhan awal sunnah wali-wali itu min. Nah, seujung kuku wajahnya baluman lagi nang dihazana Tuhan. Itu game sudah bilang ya Allah ukur darah. Ini min ini ujar orang bahasa Bahari, bahasa Banjar di sini tahan kepuhunan. Artinya nah bejapai sedikit saja itu game sudah asa hebat peranan sudah. Apalagi nang nama indakum yang nang wama indallahi baq nita nang orang Bahari kejar kisahnya ya kan banyak uang banyaknya uang ada isinya lalu yang membaca ayat ma indakum yang faduk wa ma indallah hibaq wa ma indallah hibaq dasar hibaq. Kenapa? Yakin. Padahal bacaannya wa ma indallahi baq. Inya memanggil membaca wa ma indallahi baq. Apalagi nang di sisi Allah Subhanallah. Kita ini beratahan jagarnya mati. Kita jagarnya tapi tak bisa. Badahulu badudinya Tuhan nang tahu. Tulisannya mati kita ini beriman lawan takdirnya sudah tung tulisannya. Nang tahu hanya Allah. Itu nang kita takutan. Napa tulisannya kita nang pakisan itu nang takutan lah. Bal'am dan Ba'urah ini dalam Quran dituliskan, di hadis dinyatakan ngarannya. Apabila ada hujan si binang membaca langsung hujan. Kenapa? Karena walinya diberi pangkat Ismul A'zam. Nang ayam apa matinya kajur ilatnya kafir matinya. Coba sikung ada nang sikungnya baju selambar, selawar buruk selambar, sarawang buruk selambar, jukung betambar. Habis subuh menanjak jukung ke belakang rumah. Kawalnya itik, hujan panas di padang, awaknya bau ajakan. Nang dibacanya hampir seharian ri itu nang dibacanya. Hendak mati garing ujar abahanang siapa mati membaca la ilaha illallah masuk surga. Lalu la ilaha illallah mati tulisannya mati beriman. Nang itu tadi nang Ismul A'zam tulisannya mati kafir. Kita sampeyan pada takut. Iya yang lalu maharap benar berdoa sakadar juga kita gak pada. Iya kan? Mudahan husnul khatimah. Tawaffana fi ibadatika wa jihadin fi sabilika. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita berataan selamat batin yang zahir, tetap dalam ibadat, mati basyahadat Al-Fatihah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma tawaffana fi ibadatika wa jihadin fi sabilik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah. Masya Allah la quwwata illa billah.